Yllätys! Vika saa ruta. Se on minun vemmeis. Se sobib, kun mä mõneks ajaks teie korterisse jään. Chef, aga teid vallandati ju eile. Kuule, ega ta lolli ole, et ta mind vallandama hakkab. Varsti on uus chef platsis, aga sina kaosid. Nagu sita puru jutt. Tehtud. Keda ma näen? See on teile. Köök. Kanal 2 esmaspäeval kell 20. Kus sa nii kaua olid? Pois.